Rajbono Biharor sima somossaan hi ekka ukko somossa nahi gurutor somossa? Mui bej hoyekdin dhuri sima bepare Tripitok ebong Ottokotat hubot hi lega age gadagadi gocchong. Je totto ebong reference ani peyong hub interesting. Ebong amogulunge ei hodani etok din hette amare hiyo jone no holak. Mui purine je tottoani peyong, ecche sini tomare ekka uju guri bujei dim. Video bo sele ukko sigon guroyeyo buji paribo sima beparan asole hi. Sekke hono puribo ar ja hoda sune ta hoda gom. Nijor bibek buddhi dine tumi nije bicher guri pariba. Iyot ja hom, bekkani pitogiyo reference dinei hom. Bektigoto bhabe more tumi posondo guri paro ba noyo guri paro. Hintu video bo sele tomar sima somporkito dharona hamakkai poripokko obo. Sima hi buji paranar pore bad bagi siddhanto toma nijo adot. Ei video bot hobulo guribong sima hare hoi, hette lage sima, binoy motabek sima hene bana pore. Se pore video proman soho digibong Rajbon Biharor simagan hene baneyon. To suru guri. Sima ba gyang iyan hi asole? Sima ba gyang olode emon ekkan jaga jiyot bhante dagi ek joda oine songho kormo goron. Muloto songho kormo guribatte simaan lagede. Te salen songho kormo hi? Songho kormo olode uposot, probarana, sibor kothin gorana, uposompoda dena, emonki gyang ghor bananayo ekkan songho kormo. Endokke balokkani kormo age jinire songho kormo hon. Binoy motabek songho kormo gotte solat bek bhante dagittun hamakkai hosto baje ene ajir o poregi. Ikku proshno otte, songho kormot je bek bhanteunottun hosto baje ajir o poregi holong. Iyot bek bhante mane hon bek bhantegun? Siyeni pittimir bek bhantegun nahi Bangladeshor bek bhantegun? Ei bek bhante shobdobor ottogan hi? Uttor olode, je nirdisto simat songho kormo gotton, se nirdisto simar bek bhantegun, goda Bangladesh ba goda pittimir bek bhantegun noi. Ei je aro nirdisto sima shobdobo holong, ikku hene bujibong se nirdisto simagan hottoman? Se nirdisto sima shobdobor ottoan bujibatte amattun buja puribode sima asole hi jinis. Sima dui prokar, oboddho sima ar boddho sima. Je simani prakritik ebong prosasonik bhabe nirdharito oi, sinere hoide oboddho sima. Jemon gram sima, soragangot jol nikkep sima, jarot sopto obbontor sima. Ar je simani montropat gurine kritrim bhabe sthapon gora oi, sinere hoide boddho sima, orthat jinere ami procholito hodai gyang ghor hoi, ei sini ai. Ei sini hoide boddho sima. Oboddho sima beparan age clear oi gome. Se pore boddho simat jebong. Mohaboggo 147 nombor onucchedot oboddho sima somporke agede, boddho sima banebar age bhikkhuune je adam, jonopod ba oronnottan, siyeni oboddho sima. Oboddho sima tin dokke, gram sima, jol nikkep sima ebong sopto obbontor sima. To gram sima hi? Uju hodai goda pittimit jedokkani gram age, bekkani ek ekkan gram sima. Bangladeshot bile 68,000 gram age, tar mane Bangladeshot 68,000 gram sima agede. Amar sadharon manjo hodai jiyanore adam hoi, bhanteune songho kormor purpose-e siyanore gram sima hon. Senotte bhante dagi je hono gramo bidire songho kormo guri paron. Orthat gramo bidire uposot, probarona, sibor kothin gorana, uposompoda dena ham gora jai. Tobe songho kormor niyom onujayi songho kormo gotte solat se gram simat jidukkun bhante agon, bek bhanteunottun hosto baje eja puribo, hosto baje no ele se songho kormoan bertho obo. Ortat se gramor bek bhanteun hosto baje no ele uposot gorle uposot no obo, uposompoda dile uposompoda no obo, sibor kothin gorle kothin no obo, geng banele gengo no obo. Toma monot proshno ei pare, songho kormo gotte solat bile ei gramo bidire agonde bek bhanteunottun hosto baje eja puribo. Te judi hono bhanteye osuk ottan, se bhantebo do ei no paribo, sekke hi obo? Judi hono bhanteye osusto oine ei no paron, sekke tattun sondo ba onumoti pada puribo. Judi emon osusto thai bile sondoyo pade no parer, haron te at teng lariyo no parer, hodayo hoi no parer, sekke hi obo? Buddho nirdesh dede sibere bar gurinei ana puribo. He, thik sunyo. Sokit guri bar guri anibar nirdesh dede Buddho. Ar judi emon obosta oi, bar guri anileo muri pare, se poristitit hi gorana? Buddho nirdesh dede se obosta ole bek bhanteune se osusto bhantebor hosto baje jeinei songho kormoan guri pebak. Mane je hono obostai bekkunor hosto baje thai puribode. Mohaboggor 165 number onuchchedot Buddhor ei nirdeshani age, puri sei paro. Sondo denar aro hiju niyom age. Judi hono bhikkhuye gyati, raja otoba sot dager dara bana hei tan, satte no pacche obosta tan, ebong se obosta judi songho kormo gora pore, sekke hi gora jai? Gyatir dara aboddo ole Buddho bhikkhuunore nirdesh dede, gyatigunodu jeinei tarare hujuli gorana, jate songho kormo sole song se bhantebore hosto baje ebar onumoti diye oi. Gyatigune siyen raji no ole hujuli gora puribode, salen bhantebore sondo dibar ojon sari do. Siyeno raji no ole hujuli gora puribode, jedokkon songho kormo sole sedokkon song se bhantebore jate gram simar baire nigile ragandoi. Judi gyatigune siyeno raji no on, Buddho hotte salen songho kormo gora no jebo ar. Songho kormo gorle jiyen binosto obo. Thik sedokke hono bhanteye judi ekkan gram sima bidire sur daged otoba rajar darai bana hei tan, otoba satte no pajje obostai tan, tarattun sondo ba onumoti pada puribo, no ole simar baire nigili tha puribogoi, otoba songho kormo gorana bad de puribo. Se obostat songho kormo gurile siyen bertho obo. Nischoi bujor Buddho hosto baje ejana ebong sondo denar bepare hottoman serious elo. Ukko bhikkhu ei no parer hene songho kormo sthobito guri der. Judi tin ser jon no ejon, sekke hi obo? Babi so. Ini baniye hoda noi. Main Tripitokot agede, Mohaboggo 166 nombor onuchchedot gyatir dara aboddo bhikkhur bepare age. Sondo no dile je songho kormo bertho oi, siyen pebade 16 boggo 487 nombor onuchchedot. Mile so oi ne noi? Ekmatro hono bhanteye judi pagol, mada harap, sriti shukti lugi jeye, te hi gorer, te udinyo pai, siyen dokke oi. Ei sekke te sondo dinatto rehai pande. Siyeno mon gora guri dile no obo. Songho sobha bojene ghosona de puribo, omuk bhikkhubo unmad oye. Reference olode Mohaboggo 167 number onucched. Senotte ekkan gram simat songho kormo gotte toga pore hoijon bhante agon, hoijon ecchon. Noicche bhante unor sondo ananar bebosta gora pore, otoba ebar puribesh no tele tare gram simar baire ragebar hujuli gora pore. Ekkan gram simat songho kormo gotte solat ei jotilotani oi. Hintu siyenor baire gram simat arek dhoronor jotilota age. Bile hindokke? Dhoro ekkan gram simat songho kormo soler. Adamor bek bhantegun ecchon. Ekka ekku osusto bhantegunore bar guri anyon. Satte no bajje bhanteuneyo sondo padeyon. Atka hiye bhantegune gramor baire nigili telak. Songho kormoan perfectly soler. Se obostai onno arekkan adamottun hono bhanteye judi songho kormo gottonde adamot somondi otoba ek hitte sumi arek hittendi nigili jandoi, sekke hi obo? Sekkeyo songho kormoan bertho obo. Bhante dagi beparan hobor padok ar no padok, siyen matter no gore. Haron songho kormo solette olode gram simat. Se somoyot nuo bhante onuprobesor karone se gram simanot emon poristitir udbhob oye, jiyenor mane daratte se gramot emon bhikkhu agon, jara hosto pajeyo no ejon ebong sondoyo no don, jar harone se songho kormoan bertho obo. Ei senotte gram simat songho kormo gotte solat gramor probesh pottanit subida raga pore, jate se somoyot hono bhante gramot sumi no paron, otoba sumileyo jate jadi madi hosto pase ejon. Reference olode Mohaboggo Otthokotha 138 number onucched, Otthokotha Sima Binichchoy. Iyen olo gram simat songho kormo guribar niyom. Te bhante dagi do prai songho kormo guri pan, amba adam bar bar subide na, iyen ekkan jamela noi ni? Se badeyo do adamor probesh pottanot subida ragele de ai. Judi probesh potondi noi ne by chance adamor onyo hittendi guri bhante somondi, sekkeyo songho kormo bertho obo. Ortat gram simat songho kormo gotte solat sob somoi ekkan juki tai. Bishesh gurinei uposompoda otoba gengor banana dokke sensitive songho kormo anit. Dhoro na, uposod ekkan bertho oleyo hi oi, probarona ekkan bertho oleyo sedok serious noi, hintu uposompoda dide somossa ole sibe ogyato sare onupas somponno thebo. Siyen hintu serious somossa. Gengor banade somossa oleyo siyeno serious somossa. Edokkone nischoi buji pajjei, gram simar ajol somossa olode sondo dena lonar somossa. Senotte gram simat songho kormo guribar onumoti theleyo uposompoda dokke sensitive songho kormo ani gram simat no gurinei jon likkep simat goron. Jemon Bonobhantere meinit bhikkhu guri don. Gram simat tare bhikkhu guri de no gelun? He, gelun, binoye se onumoti di. Hintu juki bibesona gurinei jon likkep simat bhikkhu guri don de. Ebar je 164 jon porisuddhigami, tarayo jol nikkep simat bhikkhu oyon. Ortat gram simar sondo dena lonar somossattun mukti pebatte amar 2 nombor oboddho sima jol nikkep simat ja porer. To jol nikkep sima hi? Pittimit jedokkani sora, gang, nodi, lek, somudro age, hini bekkani ek ekkan jol nikkep sima. Se sora gangot jene pani sidile jeddur jai, siyanore songho kormo guribar jaga ijebe bebohar gora jai. Reference Mohaboggo 147 number onucched. Jol nikkep simar subideni hi hi? Jol nikkep simat songho kormo guribar subida olode siyot songho kormo gotte solat sondo dena lonaloi mada gama no pore. Gango parendi bhante adi geleyo somossa noi, gram simat agonde bhante unottun sondo lo no pore. Sudumatro jol nikkep gurinei je jagaganore sima ijebe chinnito gocchon, ei se bidire obosthanroto bhanteun hosto pase thelei obo. Iddur songene gram sima ar jol nikkep simar bepare hi bujilong? Beparan olode gram simayo sima, jol nikkep simayo sima. Gram sima dangor sima onai niyontron no thai, je hono muhutte sondo bipotti gudi pare. Jol nikkep sima sigon onai siyot niyontron thai. Senotte sondo bipotti gudibar hono sombabona no thai. Jol nikkep simar subida do bujilong, ekkan osubideyo age. Hindukke osubide? Age do hoyei, jol nikkep sima oide sora gangot. Bek hiyongo huri sora gang thai? No thai o. Theleyo mattor ekbar songho kormo guribi, ekbar sora gangot ja puribo. Redot songho kormo gurile andarot sora gangot ja puribo. Dibijje songho kormo gurile rodot sora gangot ja puribo. Barijet songho kormo gurile jhor boirot sora gangot ja puribo. Osubide noi na? Ei osubidenottun bajibatte muloto boddo sima bana porer. Ami judi ugure alochonagan arekka recap gurine pijor guri, gram simat asole hi osubide de? Ekku hodai uttor dile gram simat sondo dena ar lonat osubide oide, jar harone jol nikkep simat ja pojjede. Jol nikkep simat jene sondo dena lonatto rehai peye thik, hintu sora gangot jaga jukkol goranai ekkan osubide, jar harone amattun boddo simat ja porer. Boddo sima olode procholito bhashai ami jinire geng ghor hoi, e sini. Ekbar gengor bani purele siyot sondo dena lonar jotilota jemon no tai, bar bar jaga jukkol goranar osubideyo no tai. Mane boddo sima olode songho kormo guribatte perfect ekkan jaga. Otto hodat agede, songho kormo jate suke nirbigne sompadon gora jai, senotte boddo sima protistha gorana usit. Boddo sima bepare bistarito hobar age, oboddo simar 3 nombor sima, sopto obbontor sima bepare ekka huri hoda hoi. Sopto obbontor sima sthapon goronde muloto jarot, jidu gram nei, lokaloy nei, sindukke jagat. Sindukke jarot ekkan jagat darinei ser hitte sat obbontor jagare sima ijebe gonno goron. Ei siyenore sopto obbontor sima hon. Se jaganot bhante dagi songho kormo guri paron, tobe adam ba lokaloy tele sopto obbontor sima guri no pare. Ebar salen boddo simat jei. Boddo sima hi? Poilendi hoyei, oboddo sima olode prakritik ebong prosasonik bhabe nirdharito sima. Gram hottoman obo thik goronde somaj ba prosasone o. Soragang, lek somudro thik oide prakritik bhabe o. Jhar jongolo thik oide prakritik bhabe. E senotte oboddo sima loi prosason ebong prokritir ekkan jogsutro thai ebong oboddo sima banade hono kormobakko pat gora no pore. Tobe boddo sima sthapon gotte kormobakko pat gora pore. Boddo sima ba giyangor olode kritrim sima. Gengan bhikkhune nijor subida moto jagat kormobakko pat gurinei sthapon guri paron. Boddo sima ba giyang hudu goron? Dega jaide sadharonoto hiyongor je hono ek hitte gengor banan. Ikku proshno otte, se hiyonganor obostanan hudu? Se hiyongan hamakkai hono na hono ekkan gramo bidire. Bhante dagi jehetu siyong habore, senotte hiyongani bejbak lokaloyedi oi. Ortat hiyongano ekkan gram sima bidire, senotte giyang ba boddo sima banebar sele gram sima bidire bana porer. Jehetu gengor bananayo ekkan songho kormo, senotte gengor banade solat edokkon gram simar je je niyomani hobulo gocchei, hini bekkani pala puribo, ekkan uno teleyo no obo. Ebar sorasori giyang ba boddo sima bananar prokriyat jei, hene banan giyang? Ekkan giyang banade tinan jinis poripunno tha pore. Porisod sompotti, mane porjapto bhikkhur upostiti ebong onupostit bhikkhur sondo. Binoy motabek serjon bhikkhu upostit thele geng banei pare. Nimitto sompotti, genganot je simana sinno don, siyanore nimitto sompotti hon. Arekkan olode kormobakko, ortat sothik bhabe kormobakko ba montro pat gorana. Ei tinanottun hono ekkan jinis uno tele siyen oporisuddho oi ebong bipotti sima obar sombhabona thai. Proshno oi pare, bipotti sima hi aro? Je genganot songho kormo gurile songho kormoni binosto oi, sinire hoide bipotti sima. Poribar 482 nombor onucchedot agede, je pachan harone songho kormoani betto oi, tar moddhe sima bipottiyo ekkan. Senotte sima bananat jebar age sini loi hi harone bipotti sima oi, no ole gengor banade bul oleyo buji no paribong. Poribar 486 onucchedot agede bipotti sima 11 prokar. 1 nombor, oti khudro sima, je simanot 21 jon bhikkhu no adon, siyen bipotti sima oi. 2 nombor, oti moha sima, je siman 3 jojonottun dangor, siyeno bipotti sima oi. 3 nombor, khondito sima, sinno bisisto sima. Simanore nimitto dinei boddo no gorle siyen khondito sima oi, ebong sima sinno de no jai emon jinissoi sima sinno dile siyeno bipotti sima oi. Proshno oi pare, salen hi hi loi sima sinno de jai? Uttorotte, attoan jinissoi sima sinno de jai. Porbot sinno, pator sinno, bon sinno, gaj sinno, rasta sinno, uyobide sinno, nodi sinno, pani sinno. Ei olo onumodito at prokar sinno. Tobe ekku bejbak pator ar paniyanore sinno ijebe bebohar gora oi. 4 nombor bipotti sima otte saya sima bisisto sima. Je hono hijur sabare sima sinno ijebe lole siyeno bipotti sima oi. Bile gaj sinno denar onumodon age. Hintu ami gajchor bodole gajo sababore sima sinno dile ekka siyen bipotti sima obo. 5 nombor bipotti sima olode sima sinno bihin sima. Sima sinno sara sima banele siyeno bipotti sima oi. 6 nombor, simar baire darenei sommoto sima, mane sima sinnani nirdhoron goranar pore se sinnonir baire darenei kormo bakko pat gorle siyen bipotti sima oi. 7 nombor olode nodi ugure, 8 nombor somudro ugure, 9 nombor lega ugure boddo sima banele siyeno bipotti sima oi. Iyen suninei toma monot proshno udi pare, a umille noi ni olode sora gango ugure sima oi. He, hoyo. Siyan olode oboddo sima, mane prakritik sima. Ami ikku hotte boddo sima hoda. Boddo sima pani ugure tuli no pare. 10 nombor olode ekkan boddo sima ugure nuo arekkan boddo sima banele siyeno bipotti sima oi. 11 nombor bipotti sima olode diyen boddo simare baja bacche guri dile siyeno bipotti sima oi. Ebar nischoi buji pajjei bipotti sima huni. Ebar practical pindolami. Dhoro ekkan hiyongor bhante dagi songho kormor subidatte geng banebar uddog loyon. Poille tara jagagan thik guribak, bile iyot ami geng banebong. Se pore tara genganor ayoton hottoman obo, siyen thik guribak. Binoy motabek sorbonimno 21 jon bhante adon bao puribo, sorboccho 3 dojon porjonto dangor o paribo. Genganor ayoton thik onar pore genganor nimitto thik gora puribo. Nimitto hi? Nimitto olode genganor simana sinno, jiyen umille alochona gojjei. Hoibo sinno de pore, binoy motabek kompokke tinno ebong kormo bakko doge attobo, a ottobo ta agede 100 porjonto sinno di pare. Abar se sinnoni andaje dileo no obo. Sinno denar hiju niyom age. Se niyom onujayi sinnoni de puribo. Se niyomani obosso hakke digibong ami. Dhoro, ama gengan ser hunye, ami thik gocche de pator sinno dibong. Passan nimitto ai. Hoibo dibong, bile attobo sinno dibong. Te jiyot jiyot sinno dibong biline thik gocche, siyot age hote pattorun saje raga puribo. Dhoro, ragelong. Binoy kormo guribatte jaga thik olo, simar ayotono thik olo, nimittoyo saje raga olo. Ebare jette din tarik somoy thik gorana. Bhante dagi homole hokke songho kormo gurine geng sthapon guribak. Bile 30 tarik belle madan 3ta baje guribak. Okay. E se 30 tarik iyen nischit gora puribo de. Se songho kormo gotte sola jate se gramo bek bhantegun uposthit tene hosto pase ejon. Jara ei no paron, tara jate sondo padan. Ar je bhantegun bishesh karone ei no patton, tara jate adamor baire nigili thandoi. Otoba adamo bidire age baneye gengot thele siyot sumi than. Se loge gramor probesh pottanit subida raga poribo, jate se somoyot adamot jate onno bhante no somondi ba sumi tangolle tara jate jadi madi hosto pase ejon. Reference olode Mohaboggo Otthokotha 138 number. Hitte gora pore rini buji paror hamakkai, haron bhante dagi asole gram sima bidire songho kormor maddhome boddo sima ba geng banadon de. Senotte gram simar bek niyomani pala puribo. To bekkani ready olo, ebar songho kormo suru olo. Poille jiyen guribak siyan olode age sima ucched gora puribo. Haron 10 nombor bipotti simat agede, sima ugure nuo sima gorle siyen bipotti sima oi. By chance hobor no piye guri judi ei jaganot sima thei thai, sale siyan do bipotti sima obo. Ei sene simar porisuddhota nischit guribatte age sima elo durine sima ucched gora oi. Sima ucched goranar pore sima sinno anire ghosona de pore kormo bakko pat gurine. Nimitto ba sinno ghosona dede dijon lage. Ekjone pijor guriye, arekjone uttor diye. Jibe pijor guribo, sibe hamakkai binoy dor bhante o puribo. Ar jibe uttor dibo, sibe bhanteyo oi pare, sromon oi pare, dayok oi pare. Hono somossa nei. Proshnokorta bhantebo puk mokke patrobo jejene pijor guribo. Puratthimaya disaya king nimittang. Uttordatabo patrobore nirdesh guri hobo, "Pasana nimittang bhante." Se pore puk dogin hunot jene proshnokorta bhantebo pijor guribo, "Puratthimaya anudisaya king nimittang?" Uttordatabo hobo, "Pasana nimittang bhante." Sedokke guri dogin mukki, dogin poschim mukki, pojim mukki, pojim uttor mukki, uttor mukki ebong uttor puk mukki nimitto ghosona de puribo. Endokke guri attobo nimitto pakkene aro punorai puratthimaya disayang king nimittang, pasan nimittang ho puribogi. Ortat simanore nimitto dinei mala dokke guri boddo gora puribo de. Senotte iyanore boddo sima hon. Ebar nimitto dena thum olo, tarpor suru obo sima kormo bakkobo. Se kormo bakkobo thum ole oi gelogoi gyang ba boddo sima. Ebar hotte bhante dagi iyot jabotiyo songho kormoni guri paribak. Gram simat hon bhantiye hi gorer, sondo der na no der, hon bhantiye gramot somodon, nigilodon, ar hono somossa nei. Emonki geng goror ade haje bhante bereleyo somossa nei ar. Bana gengano bidire uposthit bhanteun hosto base tele obode. Aja gorong buji pajjo sima hi, sima hette lage, ar hene sima gor bana pore. Iyot pathor nimitto dinei geng bananar udahoron dilong. Ikku ami udok nimitto dinei arekbar udahoron dibong. Karon udok nimittot ekkan jotilota age. Hi sei jotilota? Pattor nimitto dile se pattorbo no larele jonommo siyot thebo. Hintu pani nimitto dile sombabona tai paniyan suge jebar. Otto goda dagede kormo bakko thum oi song paniyan tha puribo. Kormo bakko thum obar age pani suge gele siyen sima sinno bihin sima obo, jar harone 5 nombor bipotti sima andare puribo. Mane siman oporisuddo obo. Senotte pani nimitto dile bej hoyekkani sotorkota obolombon gora pore. Dhoro ebar pani nimitto dine geng banebong, jiyot pani nimitto dibong, siyot gat huri raga puribo, jate paniyan thai. Otto goda motabek sigon guro jindokke guri gat hurine hara helon, sindokke gat. Madit nuo gat hurine pani dileyo hakke suge jai. Senotte se gattunot 2 din ba 1 din, hompokke 2-1 ghonta age hote pani dali dali tha pore, jate gattunor pani soson khomota homi jai. Dhoro gattunot pani dala olo 1 din age hote, jar harone pani soson khomota homi jeye. Ikku pani dalile suge no jai. Suru olo binoy kormo, sondo lona, probesh pot subi dena, bek jukkol oye. Sima uccedor pore nimitto ghosonar ham suru olo. Nimitto ghosonar somoy proshnokorta bhantebo pungmukke pani nimitto uju jene pijor guribo, "Puratthimaya disaya king nimittang?" Uttordadabo paniyanore nirdesh gurine hobo, "Udakang nimittang bhante." Se pore dogin pukkunot jene proshnokorta bhantebo pijor guribo, "Puratthimaya anudisaya king nimittang?" Uttordadabo hobo, "Udakang nimittang." Enukke guri attobo nimitto pakkene aro punorai "Puratthimaya disaya king nimittang?" "Udakang nimittang" ho puribogi. Te nimitto dena thum obo. Se porendi sima kormo bakkobo thum ole oi gelogoi udok sima. Ikku paniyanore nimitto ghosona gotte age hote gadot pani ragebar bodole judi uttordadabo pani dali dali uttor de, obo ni siyan? No obo. Karon otto goda dagede gotto khonon করে ঘটিতে করে পানি এনে সেখানে পুরে রেখে দিলে সেই পানি অল্প হোক বা বেশি হোক, সেটা যদি কর্মবাক্য শেষ হওয়া পর্যন্ত থাকে, তখনও সেটা পানি চিহ্ন হিসেবে উল্লেখ করা যায়। Ortat age duri pani anine gattunot ragebar hoda hoyede. Senotte general niyom olode age duri pani ready thebo. Proshnokorta bhantebo pijor guribo, uttordatabo just uttor dibode. Uttordatabor se somoyor ham hintu nimitto bojana noi. Tar ham olode bana uttor dena. Judi uttordatabor ham nimitto bojana odo salen, pajar nimitto ghosona gotte selot uttordatabo attobo pattor loine pakke pelun. Bhante jokke pijor gollun, "Puratthimaya disaya king nimittang?" Uttordatabo bhag guri pattor ukko bojei dine holun, "Pasanang nimittang bhante." Obo ni siyan? No obo. Dhoro na, gaj nimitto dibar ser. Uttordatabo hi gaj lage lage uttor dibo? Nahi age hote gacchot lageye thebak? Hamakkai age hote gaj tha puribo. Uttor dede dede gaj lagebar hono sujog nei. Jemon pot nimitto dileyo, age hote pot thebo, nahi uttordatabo pot habi habi uttor dibo hode? Pot habi habi uttor dile siyan do pajolami gore pa obo. Pani nimittor khetre eki niyom projojjo, age hote gadot pani tha puribo de. Se udakang nimittang hoi hoi pani dali dile no obo. Se badeyo pani sinno bepare otto goda dagede, pani nimitto ghosona gotte solat paniyan isthir o puribo, probahoman pani ole siyan no obo. Te ikku uttordatabo judi udakang nimittang bhante hoi hoi adottun pani dale, siyen hi isthir pani obo? No obo. Siyen sekke probahoman pani obo. Karon se paniyan adottun madimukki soloman agede. Hajei siyodo ekkan bul tai. Aro agede, kormobakko thum oi song paniyan tha puribo. Pator nimitto dile do hajei pattorbo no sattebo ar. Tobe pani nimitto dile sombabona tai pani suge jebar. Bises guri logot togot daline pani dile do hamakkai suge jebo. Ar siyan judi oi balu mijelle madi, talen do dibe mattor suge jebo. Ei siyan ekkan somossa. Ini iyot hoi ragangotte jate soloman somossar bepare tomar concept-an ekke clear oi. Ikko ami jebong Rajbono Biharor simagan hene baneyon siyen toga. Rajbono Bihar simar nimitto denar bepare diyen poddotir hoda salu age. Ek dagi hodonde nala hurinei se nalar paniyanore nimitto ghosona de oye. Arek dagi hodonde nalar paniyanore nimitto ghosona gora no oi, borong nalabottun adot pani loinei madit dali dali nimitto ghosona gora oye. Edokkon jara video bo mon di seyo hamakkai buji paror, nala loi nimitto denar hono somporko nei. Pani sinno dede muloto nala noyo lagede. Ditiyoto, pani dali dali nimitto ghosona gora no jai, gat turinei age hote pani raga pore. Tar mane daratte je diyen poddotir hoda soler, dunoan poddoti procholito niyomor loge sangorshik. Jai hok, tar poreyo 2008 salot siman hene baneyon siyen bisleson guri. Indragupta Bhante, Gyanapriyo Bhante, Suman Bhante ebong Punyojyoti Bhanter je boyanani ami directly ebong indirectly peyei, sinir bittite buja jatte 2008 salot geng goran banade tara poille nala hujjon, abar gado hujjon 24-cho, jiyunore tara hudi gat hodon. Sima staponor din prai 253 jon bhante ajir elak. Sidinne tara nalabot pele pele guri pani rageyon. Pani suge no jebatte nalabot tole polythene-o bijeyon. Obosso arek pokko dabi gottonde polythene-an sora oye. Tar pore sima ucched goranar pore nimitto ghosona gotte solat Indragupta Bhante proshno gojje, Suman Bhante nalattun pani loinei madit dali dali uttor di. Proshno ejette paniyan hubot dallon, hudo gattunot nahi madi ugure? Indraguptor Bhanter boyan ebong tar hodai Punyojyoti Bhanter boyane hotte madi ugurei pani dallon. Suman Bhanter je boktobbo Indragupta Bhanter boyanottun peyei, te puri pellegoi, bana hoyede bej guri pani dali parong do. Confidence lin hoda batta. Ebong Bodhipal Bhante do jeniyo te sigarokti degoi, 17 bojor age hoda puri pelleyoi. Ortat tar asole hissu monot nei. Suman Bhante je attoi pani di, siyen Gyanapriyo Bhanteyo tulli. January 13 tarigor recording. Punyojyoti hotte, Indragupta Bhante loi somane, phone-un, gurokti na nimitto tara gojjon. Ta Punyojyoti hotte somane protti nimitto ne tole, attoi pani de. Sakke age na Punyojyoti. Hoide, hoto mone hoy, iye hoy, hotte da. Ekku sune mane, iye hoy. Ta bujile, hintu Punyojyoti Bhante sakki dette Suman Bhante attoi pani dede siyan. Tar mane ekdom clear, sidinne attoi pani donde. Hubot dali lagse attoi de paniyan? Gattunot nahi madi uguri? Indragupta Bhante hotte madit dallei. Jebhabe nirnoy gocche, se pugohun jot bile ami nirnoy gocche, se jagat dare dare, se madit ami pani dalle de. Ebong Gyanapriyo Bhanter sei bikkhato 7 tarigor, January 7 tarigor boktobbo suno. Se ortho hoda lega age, pani diye pore bile, Buddho hoda noi se. Se hono Buddho hoda noi. Se hudu pani diye pore hoda, Buddho hoda noi. Ortho hoda sahajje hono hoda. Hono Buddho hoda noi. Ei hoda Buddho hote pare, iye hoda undi de pare. Buddho je noi, je hudu hamakkai de pare, se hoda noi, de lega. Hudu hote pare hoda. Se hoda age de hudu ortho hoda. Te Rajbono Biharot sroddheyo Bonobhante hoi, sere diye pani dile obo na. Sidinne te hotte, hudo unot pani de puribo, siyen hono Buddho hoda noi. Sero hitte pani dele siyen udok sima oi. Tar mane ekdom clear, sidinne gattunot pani no dalon, dallonde madit. Ikku proshno otte, geng goror nala dilak hette, gattun hurilak ba hette, ar hudogun hette ba garelak? Ajol haronan toge sei. Otto hodat agede, jiyot pani nimitto ghosona gora oi, siyot gat turinei pani dena. Hamtum ole pattoro hudo otoba gajor hudo garinei se gattun chinnito guri ragana. Iyani olo udok simat hudo garanar protha. Tobe tarar karjokolabottun buja jatte tara bana sunye odai hobor peyonde, gengorot gat tura pore, pani ta pore, hudo gara pore. Ei senotte gat tucchon, nala gurinei pani rageyon ebong hudoyo gareyon. Hintu gattun hette gara pore, pani hene raga pore, hudogun hette gara pore, se somporke tarar hono dharona no elo. Jar harone mat ready elo thik, dorsogo elak, referee, linesman bek ready. Tara jersey boot juta pininei madot lammon thigi, hintu tara heldonde balis bodol hara. Haron tara football hene hela pore siyen hobor no pan. Enukke sposto truti thanar poreyo tara jor golai dabi gotton, gengor thik age. Tarar bile video proman age, hintu ejo song se video dega no jai. Somossa nei, tara video dege no parileo ami evidence bair gocchi. 2008 salot gengoror daitto dilo Pragabodhi Bhante. Te jor golai bohut bar dabi gocche, gengor binoy motabek oye. Emonki gengoror ekkan noksayo te ageye. Se noksaanor bepare ditiyo pattot hobolo guribong. Bes hoyek mas age Mohamitra Bhante gengorot jeinei dabi gocche, Pragabodhi Bhante 2008 salor daitto delo. Tar bekkani monot age. Daitto loyonde Purnipanga ulleyonni sekke Pragabodhi te bohut hiju bohut chinta bhabona gurinei te aga gora bekkani daitto jehetu tar bohut monot age. Aoye ai ekka amiyo mile jei salen Pragabodhi Bhanter hindokke guri monot age. Ta sritittun 2008 salor siman ami tuli ani. Pragabodhi Bhante thaidi Dhonpada Bono Biharot jiyen Ramaittettun Bilesuri jade podot pore. Se Dhonpada Bono Biharot 2024 salot ekkan gengor baneyon. Se gengan banade Pragabodhi Bhante hamakkai 2008 salor obiggota hamot lageye. Te hene banelak se gengoran, tar hiju video proman age amadu. Se gengoran banade tara nala ujjon sero hitte 2008 salot oge. Se gengor somporke ukko videot Pragabodhi Bhante hotte, udok sima ole nalabot pani thebo, uttor dogin puk pojim pani thebo. Suno video bot hi hor. Enne, te ei nalabot pani thebo, ei nalabot pani thebo. Udok sima ijebe judi gonno guri. Ar pasan sima judi oi de pattoron hi hoide diton. Te ami hi guribong, udok sima ijebe gonno guri dibong. Haron ami already iyen songik bhabe ghosona gojje de, iyen udok sima, puk pojim uttor dogin bekkani di, mane inde pani thebo de amar. Udok mane pani, Pali de, Pali bhasai udok sima, udok ortho pani. Udok sima ole nalabot pani thebo, a pasan sima ole pattorun than. Tar mane ekdom clear, te nalabore pani nimitto ijebe bujatte. Hono sondeho age ar? Aro suno repeat, arekbar suni so. Enne, te ei nalabot pani thebo, ei nalabot pani thebo. Udok sima ijebe judi gonno guri. Ar pasan sima judi oi de pattoron hi hoide diton. Te ami hi guribong, udok sima ijebe gonno guri dibong. Haron ami already iyen songik bhabe ghosona gojje de, iyen udok sima, puk pojim uttor dogin bekkani di, mane inde pani thebo de amar. Udok mane pani, Pali de, Pali bhasai udok sima, udok ortho pani. Ebong tarayo pani nimitto dede solat gat no uron. Ei video bo so, ibe sima pani puranar ekdin pore siyot bhante guri dedon de video. Siyot hudogun peleye agon dega jar, hintu sekkeyo gat no uron. Gat turidak hamakkai sinno tulon, otoso siyot hono sinno nei. Ebong gat je no uron, tar hiju tattik proman dongor tomare mui. Ei je degor tara nalabo, nala hure bidire side-ondi guri saimana bachchun agon. Se bachchundoi sima goro bidire bachchunor songjog age. Tar mane nala bidire side-ondi gat turinei nimitto ghosona gorle ei bachchun sima bare puribak. Sekke simar bare baj ar simar bidire bajor songjog oi. Hintu sendokke ole siyen songkor sima oi. Otto hodat agede, sima goror bidire madit bacche hono gaj bachchoi sima baire madit hono gaj bajor songjog thei no paribo, tele habi pela puribo. Sima bidire ar sima baire madit bacche gaj bajor je songjog thei no pare, siyan hintu Pragabodhi Bhanteyo hobor pedo. Suno video bo. Ugurediyo hono public oi, mane ama public songjog bane haronor songjog kan thei no paribo. Mane tolediyo golle olode madi hure hure ana puribo. Te hobor panar poreyo hette ragelo salen, haron tara nalabore nimitto dojjon de, nala bidirendi hono nimitto no don. Ebong prottokko dorshir bhantettun sunyonge, tara nahi bodolo pani adot loine sidi sidi nimitto don de. Je bhantebo sidi di, sibe most senior uggo bhante. Moi hodani sunanar pore ek dagi hobak, "Ar sagoi na don pada geng goran, siyot do nimitto hudo gariye agon." Mui hobor pang, siyot hudo gariye thebak. Hintu siun hette garilak, proshno otte siyan. Nimittor marka ijebe gariyon, nahi andaje gariyon? Video bot Pragabodhi bhante hi hor, mon di suno. Te iyot hi hoide huti, simple huti ami garibong, 32-so huti agon, se 32-so huti gari dibong. Mane ki 140 fudor moddhe huddur gap poribo. Since ekkan map jok gora poribo, bhante dagi loi hi hoide temmang gora poribo, alochona gora poribo. Indi hoibe obak, mane, uttor dogen hoibe obak, opposing hoibe obak. Hotte hudo agon 32-so, sigun gari de puribo. Hene gari de na? 140 fudor moddhe huddur gap puribo, ei se onujayi. Proshno otte nimitto hi 140 fudor gap onujayi don de? Uttara mui no olong ar tumi hobor po. Ortat ta hodattun buja jatte se hudo undoi udok nimittor hono somporko nei. Tara hudo garadonde nimittor doge noi, borong 140 fudot 32-so hudo hene haba jai se onujayi. Nischoi 2008 salor gengor hene baneyon andaj guri paror. He, Indragupta bhantei hotte, se hudo unot hono ami nimitto no di, video bo mon di suno. Bortomane gengorot tui je pillar-un degochchoi, jen ranga hala ekkan dag age, sibe ole Najibur, Najibur ugure uggo, ehule uggo guri je pillar-un degochchoi, baniye pillar-un, se pillar-un garebatte gatto oye hino. Oh. Hintu sigun, segun, se gatto oyeyo, sigun sinno ba sodi ijebe gat noi. Ebong ami sinno jekke, sinno ba sodi jekke, sinno jekke ami dir, se gatto ami hono use no gori. Gatto gai. Nimitto, nimitto te. Nimitto ijebe na, sot pani dale hono nimitto diye noi. Duye duye ser mili gelo goi do. Hudo dena rohocchun moson oye, nahi sondeho age hoibar. Ar hi proman so? Bana iyen noi, daro, arekkan gengoro proman dongor. 2008 salor obiggota loi Sorojogot Bhante, Jyotisar Bhante, Bimalananda Bhante dagi 2017 salot Bharodot Tripurat ekkan gengor baneyon. Tumi sobibot so, tara nala hujjon tigi, nala politi no don Bono Biharo doge, hintu udok nimitto dibatte hono gat no huron. Ortat tarayo nalabore nimitto ijebe sale don. Iyot pani bodolo dega jar, hoito sigunore nimitto dabi guri paron. Tara judi sigunore nimitto dabi guri thande oi, siyen o bul. Ette karon otto hodat pani nimitto dinar niyomot agede, পানি চিহ্ন স্থানে নৌকা অথবা পাত্র ইত্যাদিতে পানি ভরে সেটাকে পানি চিহ্ন বলে উল্লেখ করা যায় না। Haje bodol loi nimitto dile siyano bul. Jai hok, ami proman dilong 2008 salor obiggota loi ene gengor baneyon. Tara gengoranit gattoi nimittor hono somporko nei, hudoloi nimittor hono somporko nei. Je doge don pada doye, je doge Tripuda doye, se dogei Rajbono Bihara doye de. Arekkan proshno bhangi dong, te nala hurinei nimitto dile hi somossa de ene? Nischoi monot age, attoan jinijore nimitto de jai, porbot nimitto, pathor nimitto, bon nimitto, gaj nimitto, rasta nimitto, uyo bide nimitto, nodi nimitto, pani nimitto. Otto hodat porbot nimitto totte. Ukko porbot judi simanore sero hitte giri thai, se porbottore ekbar matro nimitto ghosona gora jebode. Se porbottore judi ser hitte ba at hitte nimitto ghosona gorleyo, sibe je ukko nimitto ijebe count obode. Ekibhabe pathor nimitto, bon nimitto, gaj nimitto, pot nimitto, nodi nimitto lega agede. Ini judi simanore ser hitte giri thai, inire ser hitte ba at hitte nimitto ghosona gorleyo je ukko nimitto ijebe count obode. Te sababik bhabe ami judi simar ser hitte nala hurinei pani di, se paniyanore ser hitte ba at hitte nimitto ghosona guri, siyen je ukko nimitto ijebe count obode. Indi nimitto denar niyomot agede hompokke tinno nimitto de pore, hajei nalabore nimitto ghosona gurile nimitto hoide bana ukko, jar harone truti thai. Ar judi nalabot tole polythene diye oi, otoba bodolo paniyanore nimitto durinei, tale ukko nimitto yo no obo. Karon otto hodat agede, nouka ba patrot pani ragele siyanore nimitto ijebe ghosona gora no jai. Ei je 2017 salot Tripurat gengor baneyon, 2024 salot sindi Dhonpadat gengor baneyon, tarai do 2008 salot daitto prapto bhante. Iyani sombhob? 2008 salot bile dole baneyon, othoso 2017 salot ar 24 salot ene bane no janodon. Borong iyen hojai 17 ebong 24 salot je doge baneyon, 8 salodi se doge baneyon de. Asole nalabore nimitto noi, se hodagan poille hoyede Indragupta bhante. Tar boktobbo ami nalabottun pani loinei madit dhali dhali nimitto dei. Indragupta bhante nije Thailand jeye, se doge Binoy Bisesoggo bhantettun pijor gocchegoi. Ebong Binoy Bisesoggo bhantegune soja uttor donde, siyan noi, tomattun nuo guri gengan thik gora puribo. Ebong siyot uposompoda loyonde siguneyo onupat somponno toyon, tara bhante noi. Ortat Rajbono Biharor geng goran nine je diyen poddotir hoda soler, nalabore nimitto ghosona bonam madit pani pele nimitto ghosona, se dunuan poddoti bul. Jai hok, simagor bislesonor poille patto iyot thum gorongor, ditiyo pattot Bisungama sima nine hoda hobong ebong Rajbono Biharottun je ukku booklet sabiyon, siyot je juktini don, sini nineyo bisleson guribong. Thum guribar age aro hom, ei video bot jedokkani hoda holung, bekkani Pitoko reference dinei holung, idot tuli so. Bono Bhante Pitoko boi onubad guribatte hottoman utsaho di jeye. Se onubador pholsorup ecche Banglandi Pitok puribar sujog per ami. Ikku Pitoko hoda no manile siyen Buddho loi jemon ugudo gore pa oi, Bono Bhantereyo opoman gore pa oi. Dhormo songkot jokke udbhob oye, somadan guribatte jene Pitokor lens dinei ghotona bisleson guri sa puribo. Omuk bhanter, somuk bhanter lens dine sele sokkun bora obak, je sottogan no degiba. Somadan ekkani, mon gora hoda bad dine, Pitokor lens dine bisar gorana.